Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi kita hari ini untuk membuat latihan dalam buku aktiviti muka surat 103 hingga 105. Mari kita mulakan dengan muka surat 103. Kenali wang. Aktiviti 1, padankan. Soalan ini meminta kita untuk memadankan gambar di depan wang kertas Rp50, Rp100 dan Rp20 dengan gambar di belakang wang kertas tersebut. Baik, mari kita lihat. Ini adalah wang Rp50 muka depan, yang manakah gambar di belakang Rp50? Jika kita perhatikan ada nomor 50 di sini, maka ini adalah gambar di belakang uang Rp50. Kita padankan. Yang mana satukah gambar di belakang uang kertas Rp100? Jika kita perhatikan di sini ada uang bernomor 100. Maka ini adalah gambar belakang bagi uang Rp100. Yang manakah gambar belakang bagi uang kertas Rp20? Kita perhatikan di sini ada nomor 20, maka ini adalah gambar belakang bagi uang Rp20. Baik, kita teruskan dengan soalan kedua. Lihat uang sebenar, tandakan right apa yang dilihat. Kita lihat soalan E, ini adalah uang Rp20. Kita lihat uang yang sebenar. Adakah uang Rp20 ini mempunyai potret yang di Pertuan Agong pertama? Ini adalah gambar potret yang di Pertuan Agong pertama, maka kita tandakan right. Adakah uang Rp20 ini berwarna biru? Kita perhatikan ianya berwarna oranye ataupun jingga, maka tidak perlu tandakan apa-apa. Adakah uang Rp20 ini mempunyai gambar penyu? Di sini ada gambar penyu di belakang uang Rp20, maka kita tandakan right. Seterusnya soalan B, ini adalah uang Rp50. Kita lihat uang yang sebenar. Adakah dalam uang Rp50 ini mempunyai gambar bunga ros? Kita perhatikan di sini, ini adalah gambar bunga raya, bukannya bunga ros, maka tidak perlu tandakan apa-apa di sini. Seterusnya, adakah uang 50 mempunyai nomor 50? Ya, ada nomor 50 di sini, maka kita tandakan right. Seterusnya, adakah uang 50 mempunyai warna hijau biru? Ya, uang Rp50 ini berwarna hijau biru. Seterusnya kita perhatikan uang Rp100. Kita lihat uang yang sebenar. Adakah uang Rp100 ini berwarna ungu? Ya, kita tandakan right. Seterusnya, adakah uang Rp100 ini mempunyai gambar Gunung Kinabalu? Di sini ada gambar Gunung Kinabalu, maka kita tandakan right. Adakah uang Rp100 ini permukaannya segi 4 sama? Ini adalah bentuk segi 4 tepat, bukannya segi 4 sama, maka tidak perlu tandakan apa-apa di sini. Seterusnya, mari kita lihat muka surat 104. Nilai wang, aktiviti 1, tulis nilai wang. Ini adalah wang Rp20, Rp50 dan Rp100. Murid-murid hanya perlu menuliskan wang Rp50 ini dalam perkataan Rp50 dan dalam angka Rm50. Seterusnya, wang Rp100 ditulis dalam perkataan Rp100 di dalam angka Rm100. Seterusnya, mari kita lihat soalan kedua. Padankan, tulis nilai abakus. Di sini kita perlu memadankan nilai wang ini dengan nilai abakus di sebelah kanan. Pertama sekali kita perlu jumlahkan dahulu wang di dalam peta ini. Kita lihat uang sebenar. Wang di dalam peta E berapakah jumlahnya? Rp20 tambah Rp20 berjumlah Rp40. Uang dalam peta B kita tambahkan Rp50 tambah RM1 tambah RM5 dan 20 sen. Jumlah kesemuanya ialah Rp56.20. Wang dalam peta C kita tambahkan Rp50, RM1, Rp20, 50 sen, 20 sen, dan 10 sen.
Jumlahnya Rp71,80. Untuk soalan D, kita tambahkan Rp50. Rp10 ada 2 keping, Rp20, 50 sen, 5 sen, dan 20 sen. Jumlah kesemuanya ialah Rp90,75. Seterusnya, mari kita kira nilai abakus yang berada di sebelah kanan ini. Kita lihat abakus yang pertama. Tiang yang pertama ini tidak ada manik yang melekat pada batang di tengah-tengah ini, maka ia adalah kosong. Kita lihat pada tiang yang kedua ada satu manik di atas yang melekat pada batang, ia bernilai 5. Dan ada 3 manik di bawah ini melekat dengan batang, maka kita tambahkan 3 dengan 5 tadi. Ia bernilai 8. Seterusnya kita lihat tiang yang ketiga. Ada satu sahaja manik di bawah yang melekat dengan batang, maka ia bernilai 1. Untuk tiang yang keempat, ada satu manik di atas melekat dengan tiang, maka ia bernilai 5. Dan 2 manik di bawah melekat dengan batang, ia bernilai 2. Maka kita tambahkan 5 dengan 2 ialah 7. Titik ini kita akan bawa turun ke bawah. Maka jumlah abakus yang pertama ini ialah Rp71,80. Kita lihat pula abakus yang kedua. Untuk tiang yang pertama, kedua, dan ketiga tidak ada manik yang melekat pada batang di tengah-tengah ini, maka ia bernilai kosong. Manakala tiang yang keempat ada 4 manik di bawah yang melekat dengan batang, ia bernilai 4. Maka nilai abakus yang kedua ini ialah Rp40. Kita lihat abakus yang ketiga. Untuk tiang yang pertama, satu manik di atas melekat pada batang, ia bernilai 5. Tiang yang kedua, 5 di atas, kita tambahkan dengan 2 manik di bawah. Tiang yang ketiga bernilai kosong kerana tidak ada manik yang melekat dengan batang. Tiang yang keempat, nilai manik di atas ialah 5, kita tambahkan dengan 4 manik di bawah, maka jumlahnya 9. Maka abakus yang ketiga ialah Rp90,75. Untuk abakus yang keempat, nilai tiang yang pertama ialah kosong, tiang yang kedua ialah 2, tiang yang ketiga 5, kita tambah dengan 1, berjumlah 6. Untuk tiang yang keempat, nilainya ialah 5. Maka abakus yang keempat ini ialah Rp56,20. Seterusnya kita akan padankan nilai abakus dan jumlah wang tadi. Untuk A ialah Rp40, B Rp56,20, C Rp71,80, dan D Rp90,75. Baik, mari kita teruskan muka surat 105. Tambah wang. Aktiviti 1. Jumlahkan nilai wang. Soalan-soalan ini meminta kita mengira jumlah wang dalam bentuk lazim. Mari kita lihat soalan A. 0 tambah 8 berjumlah 8. 1 tidak ada kawan untuk ditambah, kita bawa turun 1. RM kita bawa turun juga RM. Maka jawapannya RM 18. Untuk soalan B, C, dan D, murid-murid akan kira sendiri. Soalan E, wang ini ada sen. Maka sebaiknya kita buat garisan halus seperti ini supaya angka-angka yang kita kira itu betul mengikut rumah masing-masing. Mari kita mulakan. 5 tambah 0 ialah 5. 7 tambah 0 berjumlah 7. Ada titik di tengah-tengah ni, kita bawa turun titik. 8 tambah 9 ialah 17. 7 kita bawa turun ke bawah, 1 lagi bawa naik di atas 4. Kemudian 1 kita tambah dengan 4 dan 4 lagi di bawahnya. Maka ia berjumlah 9. RM ni kita tuliskan juga di bawah. Jawapannya ialah Rp97,75. Untuk soalan F, murid-murid cuba kira sendiri ya. Baik, kita teruskan dengan soalan 2, kira. Untuk soalan ini, kita diminta untuk membuat pengiraan dalam bentuk lazim dalam ruangan kosong yang disediakan. Untuk soalan E,
Jawaban sudah diberikan, maka kita hanya akan menuliskan pengiraan dalam bentuk lazim dalam ruangan kosong yang disediakan. Tuliskan Rp27.45, tambahkan dengan Rp19 dan jawapannya ialah Rp46.45. Kita lihat soalan B. Rp13.85 tambah Rp40.15. Kita buat dalam bentuk lazim. Rp13.85 tambah dengan Rp40.15. Kita buat garisan. Kemudian kita tambah 5 tambah 5 ialah 10. Kosong kita bawa turun ke bawah dan satu lagi bawa naik di atas 8. Kita tambahkan 1 tambah 8 tambah 1 lagi, ianya berjumlah 10 juga. Kosong kita bawa turun ke bawah dan 1 kita bawa naik di atas 3. Titik ini kita bawa turun ke bawah. Kita tambahkan 1 dan 3, berjumlah 4. Kemudian 1 tambah 4 ialah 5. RM kita tuliskan. Jawapannya ialah Rp54. Di sini pun kita tulis RM 54. Untuk soalan C dan D, murid-murid akan jawab sendiri. Baiklah murid-murid, itu sahaja untuk hari ini. Bertemu lagi kita di kelas yang akan datang. Jaga diri dan jaga kesehatan. Bye.